Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Экстремизм авӑрне лекес марччӗ, ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тимлӗ пуласчӗ, юлашки икӗ уйӑхра ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ 26 авари шута илнӗ. Йӗппе ӳкернӗ эрешсем Шупашкарти Чӑваш наци музейӗнче Игорь Дадиани шутласа кӑларнӑ тумтирпе паллаштарчӗҫ. Тулайран укҫа явӑҫтарса ӗҫлемелле. Ку республикӑри экономикӑна аталанма пулӑшать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхсен Аптив корпорацин элчисемпе тӗл пулчӗ. Аптив компани тӗнчипех анлӑ сарӑлнӑ. Раҫҫейре 1995 ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Корпораци ертӳҫи Стивен Готти Чӑваш Республикинчи электротехника хатӗрӗсене калӑплакан производство хута ярас шухӑшлине пӗлтерчӗ. Корпораци ӗҫченӗсем Чӑваш Енри предприяти ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ. Халӗ проекта завод ертӳҫисемпе сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫӗнӗ производство хута кайсан 600-800 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре инвестици хывса ӗҫлеме лайӑх майсем йӗркеленине каларӗ. Ҫамрӑксене экстремизм авӑрне ҫакланасран сыхлас ыйтӑва паян йӗркелӗхпе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫул ҫитменнисем преступлени ҫулӗ ҫине ан тӑччӑр тесен пурин те, уйрӑмах йӗрке хуралҫисен, вӗрентекенсен тата ашшӗ-амӑшӗн тимлӗ пулмалла, терӗҫ правительство ҫуртӗнче пухӑннисем. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри лару-тӑру лӑпкӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем туслӑ килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. 200 ытла наци культурин пӗрлӗхӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта туслӑх ҫурчӗн тӳпи те пысӑк пулнине палӑртрӗҫ канашлура. Йӗрке хуралҫисем вара вӗрентӳ министерствипе пӗрле чылай йышӑну тунӑ. Ҫул ҫитменнисемпе шкулсенче, ача пахчисенче час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче, сӑмахран, Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫамрӑксемпе курнӑҫнӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекен студентсем пирки те манман. Хальхи вӑхӑтра лагерьсенче канакансемпе калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. 2000 ытла ачапа тӗл пулнӑ та ӗнтӗ. Михаил Игнатьев шкулсенчи лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ. Йӗркене пӑсакан ачасемпе тӗллевлӗ ӗҫлемеллине каларӗ. Интернет уҫлӑхӗнче халӗ темӗнле хыпарпа та паллашма май пур. Ыррипе усаллине чухлама вӗрентесси пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫамрӑксем экстремизм авӑрне лекесрен ирттерекен мероприятисем ҫинчен каласа панӑ май яшсемпе хӗрсене спортпа туслаштарни уйрӑмах пӗлтерӗшлине асӑнчӗҫ. Чикӗ леш енчен килнӗ ҫынсене куҫран вӗҫертмелле мар. Вӗсен хушшинче вӑл е ку ырӑ мар шухӑша пурнӑҫлама килекенсем ан пулччӑр тесен пурин те сыхӑ пулмалла. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа экстремизмпа ҫыхӑннӑ сакӑр преступление шута илнӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен икӗ хут чакнӑ. Ҫул ҫитменнисене кӳрентернӗ тӗслӗхсем вара нумайланнӑ. Экстремизмран сыхланас ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗллевлӗ материалсем ытларах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Ҫул ҫитмен ачасемшӗн ашшӗ-амӑшӗ яваплӑ пулнӑ пулать те, ҫавӑнпа та пӗчӗккисемпе инкек сиксе тухсан тӳрех вӗсене ыйту параҫҫӗ. Шел пулин те, хӗрачасемпе арҫын ачасем пӑтӑрмаха кӗрсе ӳкни пулкалать-ха. Ҫакӑн пирки чарӑнса тӑчӗҫ те Шалти ӗҫсен министерствин патшалӑхӑн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗнче иртнӗ пресс-конференцире. Унта асӑннӑ управлени пуҫлӑхӗ Владимир Романов, Чӑваш Енри ачасен правине хӳтӗлессишӗн яваплӑ Елена Сапаркина тата Шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫитменнисемпе тимлекен уйрӑм ертӳҫи Наталья Чапурина хутшӑнчӗҫ. Журналистсене хыпар пӗлтерме ирттерекен пухура ачасемпе пулса иртекен инкексем пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Вӗсем пурте вара аслисен асӑрханусӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Патшалӑхӑн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, утӑ-ҫӗртме уйӑхӗсенче ҫеҫ ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ 26 аварие шута илнӗ. Вӗсенче тӑватӑ ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 31-шӗ сусӑрланнӑ. Паян Чӑваш Енре пулакан кашни улттӑмӗш авари 16 ҫул тултарманнисене пырса тивет. Пепкесен пурнӑҫне ҫул-йӗр ҫеҫ мар, шыв та туртса илет. Юлашки икӗ уйӑхра тӑватӑ ача путнӑ. 19 ача чӳречерен тухса ӳкнине те чӗре ҫывӑхне илмесӗр хӑварма ҫук. Ҫакӑн пирки тата инкек пулнӑ кашни тӗслӗхе тӗплӗн тишкернине Шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен пай ертӳҫи Наталья Чапурина каласа хӑварчӗ. Ачасен правине хӳтӗлекене Елена Сапаркинӑна аслисем тимлӗ пулманни пӑшӑрхантарать. Пӗчӗккисемшӗн ашшӗ-амӑшӗ яваплӑ пулмалла. Вӗсем асӑрхануллӑрах пулсан инкекрен те пӑрӑнма май килӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Тементен пуҫласа Урал тӑвӗсене каҫса Атӑлҫипе Кавказ урлӑ тухса тӑнӑҫлӑх вучахне Ставрополе йӑтса ҫитерме ӗмӗтленеҫҫӗ мирлӗ пурӑнма хистекен хастарсем. Раҫҫей анлӑшӗпе ҫуран чупакансен ҫул-йӗрӗ Шӑмӑршӑпа Патӑрьел тата Вӑрмар витӗр выртать. Унтан Шупашкар урлӑ Етӗрнене хускалаҫҫӗ вӗсем. Хастарсемпе паян эпир Сӗнтӗрвӑррипе Ҫӗрпӳ районӗсен чиккинче тӗл пултӑмӑр. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче 100 ытла ҫӗршыва пӗрлештерекен эстафетӑран Раҫҫей пӑрӑнса юлмасть. 2007 ҫултанпа ыркӑмӑллӑх элчисем тӗнче касса тӗрлӗ халӑхӑн тӗрлӗ культурине, йӑли-йӗркине хисеплеме йыхравласа тӗнчери тӑнӑҫлӑхшӑн ҫунма хистеҫҫӗ. Тинӗс тултаракан юханшывсем пекех тӗрлӗ хуларан тӗрлӗ халӑх ҫынни хутшӑнать унта. Халӗ акӑ чӑвашсем те. Эпир халь Шуршӑл поворотне каятпӑр. Андриян Григорьевич Николаев ялӗ патне ҫитсен унтан пире кӗтсе Шуршӑлти вӑтам пӗлӳ паракан ачисем шкулӗнче. Унтан варасем Шупашкар районне каяҫҫӗ. Шупашкар хули хыҫҫӑн? Шупашкар хули хыҫҫӑн малалла вӗсем хӑйсен маршрут хӑйсен. Хӑйсен маршручӗпе малалла чупаҫҫӗ. Марий Эл енне каяҫҫӗ. Сирӗн халь мӗн чухлӗ чупса тухмалла пулать? Пирӗн халь чупмалла пулать где-то пӗр 15 километр, 10-15 километр чупмалла пулать. Унтан вара Андриян Николаевӑн ентешӗсем туслӑхӑн сӳнми факелне Шупашкар енне илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче старта тухнӑ хастарсен пӗтӗмпе 102 кун пӗр чарӑнмасӑр чупма тивӗ. Вӗсен хыҫӗнче 7000 ҫухрӑм юлмалла. Ҫапла, авӑн уйӑхӗн 21-мӗш тӗлне вӗсем Ставрополь хулине ҫитме ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Шупашкарти Чӑваш наци музейӗнче иртекен йӗппе ӳкернӗ эрешсем курава Игорь Дадиани шутласа кӑларнӑ тум-юма та кӗртнӗ. Халӗ унта 19-мӗш 20-мӗш ӗмӗрсенче тӗрлесе ӑсталанӑ ҫи-пуҫсӑр пуҫне ҫӗнӗлле хатӗрленӗ тумсемпе паллашма май пур. Йӗппе ӳкернӗ эрешсем кураври ӗҫсене Питӗрти этнографи музейӗн фондӗнчен илсе килнӗ. Унӑн тӗллевӗ – илемлӗ тумтирсем витӗр ҫынсене тӗрлӗ наци ҫыннин кун-ҫулӗпе тата историйӗпе паллаштарасси. 40 тӗрлӗ халӑхӑн ҫи-пуҫне курма килекенсене Чӑваш наци музейӗнче хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Пуҫа тӑхӑнмалли калпаксемпе тата атӑ-пушмакпа уйрӑмах кӑсӑкланчӗҫ хӑнасем. Игорь Дадиани ӑсталанӑ ӗҫсем те куҫӗсене илӗртрӗҫ. Ҫӗнӗ япаласем, Игорь Дадиани тунӑ кӗпесем, вӗсем пурте ҫак халӑх йӑли-йӗркисене, халӑх тӗррине усӑ курса тунӑ япаласем. Вӑл ку тӗрӗс халӑх тӗррисене, шӑрҫаланнӑ япаласене вӑл хӑйӗн кӗпе-тумтирӗнче усӑ курать. Ку кӗпесене подиум ҫинче те кӑтартма пулать, тӗрлӗ ҫӗрте тӑхӑнма та пулать. Ҫак проектра Дадиани ҫинчен ҫӗнӗ япаласем те пӗлме пулать, мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш тӗррине те усӑ курать. Кураври тумсене Игорь Дадиани ятарласа ҫӗнтерӳҫӗ хӗрарӑмсене халалласа ӑсталанӑ. Кӗпесен шутӗнче иккӗмӗш Кӗтерне патшан ҫи-пуҫӗ те пур. Ҫак тума кайран Гардемарины кино ӳкернӗ чухне усӑ курӗҫ. Ӑна Кристина Орбакайте тӑхӑнӗ. Чикӗсӗр кӑсӑклӑ коллекци, чикӗсӗр интереслӗ тумтир, чикӗсӗр интереслӗ курӑнать йӑлтах. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ тесе каламалла. Экспоначӗсем хушшинче хӑш-пӗрисенче чӑваш тӗрри те палӑрать. Вӑл, паллах, питӗ паха, мӗншӗн тесен чӑваш тӗррине ҫавӑн пек хитре кӗртсе ярса сумлӑ курӑнакан тумтир тума пултарни вӑл ман шутпа питӗ кирлӗ паянхи куншӑн, мӗншӗн тесен пирӗн вӑл кӑштах япӑхрах аталанса пырать. Ҫакӑнта нумай костюмсенчен мӗн те пулин пӗрне уйӑрса лайӑх, ку ыттинчен лайӑх тесе калама ман хӑймастӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен пур костюм те питӗ хӑйне майлӑ, хитре, тӗлӗнтермелле. Темиҫе эпохӑсене кӑтартакансем мана вӗсем пурте килӗшетчӗ шутласассӑн. Аса илтеретпӗр, курава тӑратнӑ илемлӗ япаласемпе пирӗн республикӑра авӑн уйӑхӗн 30-мӗшчен пырса паллашма май пулӗ. Эпир сире пурне те кӗтетпӗр. Ҫак курава халӑх йӑла-йӗркисен пуянлӑхне юратса йӗркеленӗ. Пирӗн сирӗнпе мӑнаҫланмалли сахал мар. Тавтапуҫ сире, пурте ҫитсе курӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Байкал шывӗнче чӳхенсе ҫитӗннӗ янаварсем халӗ Шупашкар ҫыннисене килентереҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен Нерпинари Чӑваш Ене ҫитрӗ. Ташша-юра ӑста хӳреллӗ артистсем кирлӗ пулсан вальс та, лампада та ҫунтарма пултараҫҫӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ну что, ты поздороваемся? Байкал шывӗнче чӳхенсе ҫитӗннӗ янаварсем халӗ Шупашкар ҫыннисене килентереҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен Нерпинари Чӑваш Ене те ҫитрӗ. Ташша юра ӑста хӳреллӗ артистсем кирлӗ пулсан вальс та, лампада та ҫунтарма пултараҫҫӗ. Ҫынсем пекех. Кӑмӑлӗсен еккисем тӗрлӗрен вӗсен. Ҫирӗп кӑмӑлли те, ачашши те пур. Ӗҫми-ҫими вара пуриншӗн те пӗрех. Кунне 4-5 килограмм хамса, салакапа, горбушӑпа хырӑма тултарсан чун выҫҫине те кантарма хапӑл вӗсем. Тутлӑ апатсӑр пуҫне вӗсене ачашлӑхпа илме пулать. Унсӑрӑн хитре хусканупа сире савӑнтарасси те иккӗленӳллӗ. Ҫавӑнпа та куракансене тренерсем ырӑ та хавас кӑмӑлпа килме асӑрхаттараҫҫӗ. Юмар чӗреллӗ чӗрчунсем сире ҫурлан 26-мӗшӗччен Мегамолл ҫумӗнчи парковка лапамӗнче кӗтеҫҫӗ.